Yairipo ang thada ima sing na mayra paitana khulai kai sing ngak pa hokre ngarang dege Central Force sing na khun ngak pa sing fabagi thabak jatharak padage sauning ba pen raba laibak miyam na lambi sorok ta tholaktuna lambi thingba mai thaba ihau kaya tawkhraba matungda numidang athengbada laikai gi ima sing na mayra paitana laikai khun ngak pa hokre Yairipo ang thagi apunba mayra manga gi yamlaba ima sing na khudda mayra paitana mayra gi rally ama chatlaba matungda Makoigi khul amade khun ngakpa macha singbo ngakpa hokre hairi mairagi rally adubo luching libi ima amana asum hai lamdam asida leiriba ima sing thokpi raktana khutta maira paidana khul sing icha singbo ngakpiyu hauziki leiriba PR khudakta loktoktuna yamna athuba matamda sarkar sembiyo amade Central Force sing khun ngakpa sing faba yaroi haibana chingwa wafam kaya tamle angda lakai mangagi maira paibina ngasi lamdam masida thoibi irang asigi loinaraga akoigi lam masida leiriba ichajing khunga pa ichajingi kulai lokhatpa yaroi haidana mama oibi aina haijari maramdi huji thoiba chinghong chingna da leiriba kuki gina kari gumba mata tawdaba akoigi manipurda leiriba ichajing khunga pa ichajing puthokpiraga khungai ba ichajing buna kulai lokhatani phagatini haidana jaga jaga da aramina question birakpa masigi thabakki thadokpiyu Kunga pesa phaba yaroi haibasi mai thamjari aduga manipurda laiba mipum khuding mangna hujik kachim koya dagi asukyan na waraba chiruba matamjida khutta maira paraga isa thingi damakta mama hoibi akhoina isa kandaba yade thokta yade haidana akhoina khutta maira paraga mama hoibi akhoina isa bu phaba yaroi haidana angtha khungi akhoi ngakjari aduna masidai sida akhoina haijaning badi sarkar thuba matamda sembiu Piara chalai di bajai piara thuba matam da lokthok piyo haidana mama oibi akhoina haijari maramdi sarkar ju ju chem da bataragadi maram achina orega akhoina duki matik akhoi mama oibi akhoina wajai huji sarkar jaga jaga dagi MLA thagali ba MLA singna kari maram gina tumina lai thok pirba phang kombi gano maramdi sarkar sembiyo akhoi huji mama oibi akhoina khutta maira paraga ayung din da wara isa phaba yaroi nungdang da wara isa phaba yaroi na akhoina mama oibi akhoina hana mang tharaga koi hana sijage haidana angthagi wena koi maira pabi gi paside na haijari maram maduna manipurda laiba ima icha ichilina khuding mangna kachin koya da laira basu maira pabi amamamna yumdong amagi thoeraga isa jing phaba yaroi haidana koi manipurda laiba piya ja thuba matam da lokto piu haidana koi maira pabi mama wonna haijari